Takulandirani pano pa Samamvitsa YouTube channel ndipo munkhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yomwe ndaza nayo msiku la lero ndiyo khuza Profesa Arthur Peter Mutharika pamodzinso ndi nduna zimene azisankha kumene zomwe lero kunali mwambo wake olumbiritsa ndunazi. Ndipo mwambo ochitira malumbiro wachitikira ku nyumba ya Sanjika Paris mu mzinda uja wa Blantyre. Ndipo kumalo amenewa kunali anthu monga a Samia Suleiman, a Norman Chisale, a Alfred Gangata, a Enoch Chihana komanso a Jenny Ansa amene ndi Vice President wa dziko lino. Ndipo ena mwa anthu amene adali kumeneku ndi monga mkazi wawo wa Alfred Gangata komanso a Enoch Chihana ndi ena oyitanidwa kumaloku. Ndipo mwambo olumbiritsa utafika kumapeto mu nthawi yolankhula Profesa Arthur Peter Mutharika, mawu awo achenjeza nduna zimene zangolumbiritsidwa kumene ponena kuti iwo sasekerera nduna iliyonse imene ikhuzidwe mu nkhani zochita corruption kapena kuti mu nkhani zakatangale. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti administration yomwe akuyifuna pano kuphatikizira yomwe ayisankha cholinga chawo ndi choti ilimbikitse accountability mu zonse zochitika za boma ndi kuti chilichonse chomwe chizichitika mboma chikakhale chopindulira Malawi komanso chikachitike mosabisira amalawiwo. Ndipo iwo afotokoza mawu kunena kuti boma lawo silisekerera mu cholakika chilichonse kapena kubisa aliyense yemwe akhuzidwe mu zochitika za corruption mu nthawi ya ulamuliro wawo. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti aliyense opezeka akuchita mosayenera lamulo ligwira ntchito pa iye, ndipo iwo aonetsetsa kuti usogoleri wawo suli nawo mu zochitika zopusa ndipo malo mwake athana ndi aliyense amene achite kosayenera mosiyana ndi momwe malamulo a dziko lino amafotokozera. Ndipo malingana ndi msonkhano umene umachitika umene ndi olumbiritsa anthu amene angosankhidwa kumene ndi monga Chief Secretary to the Government amene ndi Justin Saidi, omwe mu nthawi ya malumbiro avomera kugwira ntchito yawo modzipereka komanso moonetsetsa kuti magoals a dziko lino la Malawi akukwaniritsidwa kupyolera mu ofesi yawo. Ndipo anthu ena amene alumbiritsidwa mdziko lero ndi monganso Dr. George Chaponda, Joseph Mwanamveka, a Alfred Gangata. Ndipo mbali inayi a Chief Secretary to the Government amene ndi a Justin Saidi ndi a deputy awo amene ndi a Stuart Ligomeka. Ndipo mongotchulapo maudindo angapo amene apasidwa ma ministers wa ndi monga a George Chaponda, iwowa awasankha kukhala nduna yoona za ubale wa maiko ena kapena kuti Minister of Foreign Affairs. Ndipo a Joseph Mwanamveka ndi nduna yoona za chuma mdziko lino la Malawi, pamene a Alfred Gangata iwowa apasidwa udindo wa Minister of State kapena kuti nduna ya zanziko. Ndipo malingana ndi zomwe tapeza a Enoch Chihana msiku la lero sadalumbiritsidwe, m'malo mwake a Enoch Chihana alumbira mawa lino limene ndi pa 9 October. Izi zachitika polemekeza udindo wawo kuti uchitike mwapaderadera monga iwo asankhidwa kukhala second deputy vice president. Ndiye kuti ku Malawi kuno tili ndi ma vice president awiri monga tikudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika ngati the president of the state, ndipo pambuyo pake pakubwera a vice president amene ndi a first vice president omwe ndi a Dr. Jane Mayemu Ansa. Ndipo pambuyo pa Dr. Jane Mayemu Ansa pakubwera a Enoch Kanzingeni Chihana amene msiku la lero sadalumbiritsidwe, ndipo m'malo mwake mwambo wawo owalumbiritsa uchitika mawa lino ku nyumba yomwe yasanjika yachifumu mu mzinda uja wa Blantyre. Choncho amalawi ambiri ali chero komanso kudikirira kuona kuti ngati zomwe a Professor Arthur Peter Mutharika angazikwaniritse, kamba kunena kuti mausogolera ambiri mbuyomu akhala akufotokoza kuti azathana ndi katangale komanso azaonetsetsa kuti pali transparency and accountability, komano mbuyo muzakhala zokhumudwitsa kunena kuti anthu amene akhala kulonjeza amalawi sadakwaniritse zimene adazilonjeza. Ndipo mosafuna kulankhulapo zambiri, tonse tikudziwa momwe wachitira usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera umene wasiya mbiri zosayenera. Ndipo tonse tikudziwanso momwe ankalankhulira mu nthawi ya kampeni mzaka zija za ma 2019 komwe adali kulonjeza anthu kunena kuti azaonetsetsa kuti mdziko lino anthu akulandira zinthu monga mwakuyenera.
kwake ndipo azaonesesa kuti malamulo akusatidwa ndi kuti sazachita entertain khalidwe lililonse la corruption. Koma wakhalanso usogoleri umodzi umene udabuka ndi corruption kwambiri umene waononga zinthu zochuluka. Kotero munkhani silufuna kulankhulapo zambiri kapena kutha mawu ochuluka pa nkhani ichoncho. Apa ndipo pamapeto pa video yathu imene takukonzerani msiku lero, ndipo mu video iyi munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti chenso kupatsirani ma videos amene takukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Osayiwala kuchita comment kuti timve maganizo anu za momwe mwaionera nkhani. Goodbye.